kadam jirpo tum nilin pen suri kadam nunggu jirlo अंकल जी पहचानिया pen nili video ke ban wes tami pen anar jirlo lapen putot ar dingklik pen pini nili nang tuman putot video ki minang wan pitolo lapen jirpo tum pini video bang ke last lo phas lo nili nang tum ladak si thek long chot po nili phan ऐसा मत करो मेरी जान ati nili YouTube se tami kairi po lapen game se tami kairi lo lasi jirpo tum nili game iri book para nang tum game iri ri lapen Karbi Anglong tami gaming YouTube channel kang tangkring abelang lasi jirpo tum nang tum iri dari lapen jirpo tum nili YouTube iri lo ko bangge iri relang jirpo tum nili nang tum han ison songin nang tan kang lang ada nili YouTube channel tami chibonji ison songin nang tan je bangge lapon lo screen gameplay patu boy hut kuson si screen recording ma lapen kuson si editing ma lapen kuson si thumbnail banai ning ma lapen kuson si free fire game video YouTube long kablu ning na ma nili lahai lam nang than tikang ajat si nili game iri ji lasi jirpo tum nang tum next video chong hangon nili hala tang next video long nang tum han kuson si YouTube long free fire video ka upload ma lapen kuson si screen recording ma lapen koso appen si nang tum screen recording ma tame nili nang to nang than ponji lasi jirpo tum nang next video nang tum chong hangon lasi jirpo tum ining joyang nila nilis tame ason do ko ma si YouTube tame iri nang kong lo lapen game si tame iri nang kong lo nili game iri tame nang tum iri dari jirpo tum ate nili nang tum nang than tikang po nang tum nang ton detail nang than lap ajat lap si nili game si tame iri po lapen YouTube si tame iri po lasi nang tum la nili nang than teng nang tum claim non lapen nang tum nang ning klong ban claim on lapen nang tum nang ning klong ban claim lo botan nang tum success po lapen ni ning ha son same nili success ne de lo lasi jirpo tum pini video ke lansi ing tonik kok lo kadam